donya, geupeugah, donya ngon akhirat lagée timu ngon barat. Pajan-pajan tapeutoe u timu, maka jiôh keudeh u barat, maka pajan tapeujiôh droe keudeh u barat, tapeutoe droe u barat, jiôh tanyoe ngon timu. Lagée-lagée nyan lah bayangan nyang ka lheueh geupeugah lé para alim ulama. Dan dalam hadis nyang laén Nabi neupeugah, dalam hadis daripada Zaid bin Sabit, Nabi neupeugah, annahu qala, bahwasanya Rasulullah berkata, "Man kanat niyatuhul akhirah," barangkasoe mantong nyang geuniet udeb lam donya nyoe untuk akhirat, nyan geubri lé Allah Taala, "Jama'allahu syamlahu wa ja'ala ghinahu fi qalbi, wa atatuhud dunya wa hiya raghimatun." Wa man kanat niyatuhud dunya, barangkasoe mantong nyang i gobnyan udeb lam donya nyoe nyang geuniet keu akhirat, tanyoe mantong tinggai dalam donya, tahareukat inoe i donya, teutapi putra nyang geubri lé Allah Taala seulama dalam dunia, tanyoe akan tajadikan amal akhirat untuk bahan akhirat. Nyan bék yo-yo cara meutuah. Nabi geumeujanji, Allah Taala geuyue peugah, geubri lé Allah Taala bandua. Artinya, ureuëng nyang mita akhirat, walaupun lé gobnyan hana geupeusapat asoe donya, tapi Allah Taala geupeukaya ureuëng hana mita donya. Pat geupeuduek keukayaan? Padahai harta sapeue tan, tapi keukayaan itu ada dalam jiwa. Titangi nyang sempurna. Hana usah biasa dak. Nyan balasan. Itanyoe tapeugah hana tadeungoe mudeb lagée nyan, pat tadeungoe nyan. Itanyoe hana ahli teukeunong. Nyan sama dengan meragukan janji nyang ka lheueh geujok lé Rasulullah. Bacut-bacut. Baik, itanyoe ban tadeungoe nyan beujeuet laju, bacut-bacut. Ureuëng nyang niet keu akhirat, nyang geuduek lam donya nyoe geupeubuet keu akhirat, nyan Allah Taala geubri mandua teumpat. Keu akhirat geujok, keu donya pih geubi. Man kiban cara geubi inoe donya geumita tan, Allah Taala akan membesarkan hatinya. Artinya, kita walaupun tak ada, walaupun kita tak punya, tapi kita merasa semua ada. Watée tayakin ata nyan na, na juga bri lé Allah. Insya Allah Taala nyata nyan le tareumpok takalon bak gurée-gurée geutanyoe. Dan saboh treuk, barangkasoe mantong nyang mita cara uroe malam seutôt donya. Wa atathud dunya wa hiya raghimah. Dan Allah Taala geubi keukayaan dunia lé Allah Taala keupada ureuëng nyan. Geupeuteunang jiwa, geupeukaya dalam dunia keupada ureuëng nyang mita akhirat. Wa man kanat niyatuhud dunya. Barangkasoe mantong nyang niet ureuëng nyang udeb lam donya untuk donya, farakallahu alaihi nafruh, maka Allah Taala akan geupeupisah lé Allah Taala, geupeugadôh lé Allah Taala seugat di ateueh ureuëng nyang mita donya akan segala urusannya. Wa ja'ala faqrahu, siang dan malam dia merasa dalam kemiskinan, bagaikan tidak pernah merasakan sedikit pun apa yang telah diciptakan oleh Allah. Walam ya'tiyahu minad dunya illa ma kataballahu lahu. Dan han geujok lé Allah Taala kepada hamba siapa saja nyang inoe di dunia, kecuali ata nyang geujok nyan memang ka lheueh geutuléh dalam azali Allah. Meunyoe memang nyan raseuki geutanyoe, bék susah. Meunyoe ka lheueh geutuléh lé Allah Taala, ka lheueh geuakui lé Allah, tunggu saja kapan pemberiannya. Jatah ata ka na, tinggai tapreh pajan. Bék tajak karat-karat. Ha, bék gabuek-gabuek. Ha, bék beurang-beurang gaho. Ha, meunyoe teukeudi beurang-beurang gaho, lé geutanyoe ata han trok, nyan bék tacugot. Takot patah cabeueng, rhot ateueh, bahu meukilah teuh. Rhot that susah lom. Lagée na droe ya ju. Tajak ju bacut-bacut, insya Allah Taala akan geubri balasan nyang sempurna oleh Allah. Wallahu a'lam. Apa ya?